Illermi aallakaatitsinissatsinnut tamassa inatsisitigut ataataqanngitsut tapersersorniarlugit taalliaq musikvideoliaralugu saqqummersinneqartoq pillugu tusaqqoornartumik nipilersortartoq oqaloqatigissavarput. Piffissap taamaalinerani appat piniagaammata Qaqortumi erisartitsillutalu mamarunavissunik igatitsissaagut. Juullernissaanut ullut 46-innanngorput ila ukorsi. Nuuteeqqamik juullerpalaartumik saqqummersitsisoq aamma paasiniaaffigissavarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisitigut ataataqanngitsut tapersersorniarlugit taallaq Bent Ole Brandtip oqaluttuaa malillugu Enok Poulsenip taalliaraa. Taalliortoq erinniortorlu oqaloqatigilersinnagu musikvideoliaat takusaqarfigilerparput. Enok Poulsen takanna. Allanit allaaneruvunga. Ataataga kinaasoq naluvara. Meeraattumi kanngusaarneqartaqaanga. Tamanna suli eqqaasarpara. Nalligeqqusaarlunga oqanngilanga. Inuunermi tunissutaajani. Ataataqarnerlunga-una eqqaagiga. Inuuneq imaqanngiffiga. Isertugaateqartut tusartarpara. Uummatikkut suli annerneq. Immikkut inuuvunga. Qanigisakkut ungaslugit inuuvunga. Uannut assingusumik takugama eqqarsaammagunga. Immaqalumi najannguara. Takugiga nalusara amigaatiga. Imaqannginnersara tassanikkami. Meeraallungalu uannut oqimaalutaq. Imaqannginnersara una qamaniittoq. uannut oqimaalutaq. Allanit allaaneruvunga. Ataataga kinaasoq naluara. Meerartut kingusaarneqartaqaanga. Tamanna suli eqqaasarpara. Kuu. Koo. Anersaartulaariarlunga. Allaaneruvunga septembarimi Enok Poulsen illit saqqummersippat Kakkaammi aasiit nuanneq tiguartinnaq pikkunaq. Qiasunngunaq. Haluu Enok, Paamiuni qanoq ippisi ilissi? Ajunngeqaagut, silagik. Aap, dejligt. Taalliap erinniallu una taassuma Atillip Allaaneruvunga aatsaannguaq isiginnaakkatta tunuliaqutaa suua? Tassa kammassuaq Bent Ole juullingajalersoq tusarnaartitsereernikuulluta umiarsuarmi oqaluttuarujoorami. Una saqqummersitassaq suli saqqummeqajanngitsoq. Taava oqaluttualerami meeraalluni qanoq nammineq misigisimalluni aamma ataataqannginninni pillugu. Taava tassa immitsinnut assigiipajaaratta uanga soorunami ataataga nalunngilara aamma angimerivara kisianni tassanngaanniit tammarnerata timitaqanngitsumik toqusutut eqqaaneqarnera. Meeraallunga Bent Oletullu misigisimasutut ikkakku. Bent Ole takunngisaannarpaa ataatani. Kisianni tassiinnartaatigut assigiipajaarluta. Malunnartorujussuuvoq misigissuseqangaarlutit atorit. Tassa nipilersortartup ilaannilu aamma nipilersoqatigisartakkavit Bent Olep oqaluttuaa tunngavigivat uani. Qanormi musikvideomi aamma inuttaa ilaavoq, ilaa sulerisoruna? Tassa aallangaalermat oqarfigaara tassa arlaannik tammajuitsissatsinnut immiussilaassuugut. Taava lydkursuernitsinni maani taanna sammilaaratsigu aamma. Passerpaa alianaappoq soorlu 92-imi. Taava aalaaqatigilaarpara illoqarfimmi talittarfik pingaarutilik uannut uanga aalisartiginikuugama ukiorpassuit. Taava aamma soorunami Paami uummataa aalisartut. Taava qaqqittarfipput takusartippara sunaaffa højdeskrækkilaalik. Kinguneratigut aatsaat oqaluttuuppaanga. Tassa portorpaseqigami. Immersinngilarput. Sunaana taanna taama qutsitsigisumut qaqiffigisarsi? Tassa immaqa Paami qaruattunngaa. Okay. Tassa Bella Vista-asutaa, Bella Vista. Tassa Bella Vista, aappi. Musikvideoliortarneruna atugaleraluttuinnartoq malugisariga. Una allaaneruvunga, qanoq sivisutigisumik taava suliaraasiuk? Uanga sivikitsunnguamik tassa taanna taalliarivara umiarsuarmi angerlarujoortillunga. Tikikkami inuttaa nassiuppara. Taava siullermik allamik erinaraluarakku aamma sakkortuallaarama. Sakkukillilaariarlugu Bent Ullmanniinerani ilagutsipparput. Aap. Septembarimi saqqummerpoq. Qanormi inuit qisuariaataat qanoq issimappat massakkumut? Assut nuannarineqarsimagunarnermut, 12.000 tungaanut takuneqareersimavoq. Taava YouTubemillu aamma. Qanormi ukua ataataqanngitsut immikkut qisuariaateqarsimanerlutik maluginiagaqarpit? Tassa nunaqqateqarata aamma maani Gunnar Bromsted, aamma taamatuffaa Bent Oletulli misigisimanikoq. Assorujorujorujussuaq taanna saqqummermat assut qujaffigivaanga. Ima qamuuna uummatitsigut nukittorsaatitut atorsimagamigit. Qujanartumik. Tassa positiviinnavijussuarmik qisuariaateqarput inuit Facebookikkullu aamma. Tusarneramilumi. Qujan. Saqqummersittakkatit soorlu 25 missaanniissimassasoq massakkumut, Inuk. 13-inik ukioqarlutit. Ha? Qassiuppat? Kisin ajerak missiga. 13-inik ukioqarlutilli nipilersortalersimavutit. Taamanimiit maannamut ineriartornerit qanoq nassuiarusussinnaaviuk? Tassa utoqqaliartorpugut soorunami misilittakkakka amerlasuupilussuit ataatanngornikuuvunga, ittunngornikuuvunga, ila ukiorpassuit ingerlaarfik nipilersortartutut pikkunarnikooqaat. Taavali aallartikkama Frederikshavnimi nunaqarpunga. Imatut kalaaleqatikka takuneq ajorpakka. Taamaallaat uanga nuliara tassa. Taava nunatsinnut uterama soorunami kalaaleqatikka qanittumi ineeqatigilerlugit, nuannersut nuanniitsullu qanittuarakasinngornikuupput uannut. Taava aamma taalleriaatitsinni aamma soorunami sunniuteqarpoq. Tupinnanngitsumik. Taavalu aamma teknologi massakkut pitsanngoqaarmat suna tamarmi ajunngitsussami oqinneruakasimi suliaqarsinnaanngornikuugatta. Aap. Allaanerussutaa. Aappi. Allaaneruvunga tassa inatsisitigut ataataqanngitsunut tunngatippat. Maluginiartarpara ukiut kingullerpiaat. Immaqa ukua kingullerpiarpiaat illit nammineq ataataarussimanerit aatsaannguaq aamma eqqaavat. Erinarsuussianni annittarit taamaappa? Ilumut tassa uanga ataataarikkama arfineq-marlunniinnarnik ukioqarpunga. Imatorsuaq taamanikkut aamma meeqqat oqaluussaasimagunanngillat meeqqat meeraapput ila. Imatut psykologit tamakkua ullutsinni makku iluaqutigut taamanikkut peqanngillat. Taamaattumik erinneertalerama taalleertalerama tassa tamakkua soorunami inuuninniikkamik, taavalu aamma qamani artorsaatigiinnarnik aniatittarakkit tassa iluaqutiginikuurujussuuakka. Taalliungaatsiartarputit, soorunami FB-kkut malinnaaffigalutit tamanna malunnarpoq. Ullut tamaqqissaasa taalliortarpit? Tamangajaasa. Ja. Taava tamaasaana aamma erinalerneq ajorit. Aat. Suu, tassa ima nipilersoriaaserujummik taanna uani parnaaqqangajattoq. Taava ukiuni kingullerni taamaallaat qanga inuusukkallarata sakkortuumik nipilersortariaaseq saqqummiutillattaalernikuuara. Taava imaassinnaavoq aamma 70-iliitinnagit sakkortunerulaartut saqqummerumaartut. Una uterfigeqqilaariarutsigu ukiut makku aatsaat ataatavit imaannak ajunaarsimanera misigissutsitigut sakkortunermigut qaffakaasalersimasoq. Tassa ataataga ittunngornikuunngisaannarpoq soorlu taanna eqqarsaatigalugu uanga ittunngorpunga. Aamma panima ernera aamma tassami panima qiternerai uani aamma initoorujorujussuugamik. Qanittukkut nipilersoqatigiippugut anneringaatsiartuni. Tassani siullerpaamik ilagivara. Trommertorujoorput, tassa trommertortut toqunikuugama siornaakkut. Taava tassa ernitaa trommertunngornikuuvoq, ajukkunnanngilluinnarluni. Alutornaq, kinguaariit ingerlaqqipput. Qanoq misinnarpa tamanna ilinnut? Ima, naammassigatta una panimma saqqummiukkami, pingasulluta assileriarluta. Saqqummiukkami, kinguaariit pingasut, kiisa pingasunngorput, asa to atorlugu. Asasamma nuanneraangat. Taava tassa imatut aallartikkama asasamma nuanneraangat siulleq ernutaqanngitsut, qitornaqanngitsunga tassani eqqaaneqarami. Taavali panissaarama asa to-nngorpoq. Taavali massakkut ernutaarneq nipilersoqatigalugu. Taava tassa asa tre-nngortariaqalissaaq. Tassa suliarereerpara asa tre-nngornissaanut. Aat. Aa. Wow. Qaqugu tusassavarput? Ungasinngitsukkut. Ja, pissanganaq. Imaattoq, alla ataaseq apeqqutigerusuttorujorujussuuara. Immaqa uanga Enok Poulseneqarneranik paasisaqaqqaarfiga Aqqalu kinaana? Nukarlersarput. Tassa Michael Poulsen. Ataatama aqqa. Tassa suli inunngornerlu ajunaarnikuugama ataataga. Tassa atigivaa Michael Poulsen. Tassa Aqqalumut taasartut Aqqalu. Tassa Aqqalu. Sunaaffa tassa taannannguaq. Assut tusaqqoornartumik aamma erinarsuusiarisimavat. Qujan. Ja. Asuluunniit imarsuaruni ilaat siorsuppaluttartoq aamma. Ja, ja. Inuk, ilaqutariinnissinni nipilersorneq qanoq inittutigaa, kinguaariit arlaqalerpusi? Initoorujorujussuuvoq, illoq nipilersuuteqannginnissaa takorloorneqarsinnaanngilaq. Ima, uagut nipilersugaannaaguunngitsoq aamma allat inuiaqatigiit allat nipilersugaat aamma sammisaqaagut. Qanga Melodi Grand Prix-qarallarmat imatut qangattut. Assorujorujussuaq soorlu tassa juulli. Ilaqutariit tassa katersuuteqartarpugut ima unammerrallutik soorlu taamatut. Inuunitsinni nipilersorneq ilaqutariinnitsinni annertoorujorujussuuvoq. Una ernguttat tumerparpaartartoq erinarsortarpa? Malippaatit aamma tassuuna? Ja. Ja. Ima Paamiut asasara musikvideoliariarparput suli naammassinnginnatsigu, meerarpaarujorujussuit ilanngutissaagatsigit tassa naammassiliivikkaluarpoq, Nuummi musikskolermi maannarlutik aamma peqalaajartornikuupput normumik tassunga. Erngutaq trommiutigalugu erinarsorpoq. Wow, qilanaarnaq tusassallugu. Inuk naggataatigut qanoq nipilersortartutut siunissat isigaajuk? Tassa taama ingerlarujussuuvunga. Peqqutsillugu uninnavianngilanga soorunami. Tusarnaariartitsisarputit suli ilaa? Tassa Uummannaq, Upernavik, Qaanaaq, Ittoqqortoormiit tassa amigaatigut, tassa angerusuttorujorujussuuagut. Ja, aap. Qaqugumi tulliani angalaqqissavit? Januaarip naappaagaluarpoq kisianni allamik saatitinneqariataarata ila, pilernittalernikuunermik nipilerseriaqqulluta tassalu uagut suliffeqarnermut. Suliffitsinni parnaaqqakujunnermut. Aap. Nalunaarimaassanngilaq qanoq ittut tulleriiaarnissaa issanersoq. Aap. Inuk, Inuk Poulsen, nuanneqaaq oqaloqatigilaarlutit aammalu una musikvideoliarsi assut tiguartinnarpoq, qujanarpoq, isiginnaarlugu tusarnaarlugulu. Qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, ajunngikkisilu. Ilissilu, qujanartoq. Bye. Bye. Ulluni makkunani appatuuttoq qangaatsiassagunarpoq. Qaqortumi appaliortoq erisartarfimmilu appanik erisartartoq suleqatitta Sika Frederiksenip alakkarterpai. Siullermilli Rina Ottosenimut pulaartoq takoqqaassavarput. Ja, tassa maannakkut Ringvejimiippunga. Rina Ottosenip, tassa Rina Ottosen najugaani Ringvejimi. Rina 84 ukioqarpoq. Utoqqakuluuvoq. Ja. Rina tassa appaliornissaminnik piareersarpoq. Aajuna appat ammarterujoorpaa. Appaliortarnera pillugu Rina paasisassarsiorfigilaarpoq. Rina, eqqaamavit qanga appalioqqaarpiaravit? Qassimiissuugut. Kalaallit uitaarillugu. Tassa inuusuttuullutit. Ja. Taamanikkut nalersartukuluusarlutik. Tassa anaana ilinniartitaraluarpaanga sunut tamanut. Kisianni appanik sulineq ajorpara. Taava aatsaat uinikkama. Tassa piniartuugami uii. Ja. Kaaleeraq Ottosen. Ja. Imaattoq. Taava ilikkarlugu. Taava Kaaleeraq iserini apparpassuit assit nassara. Uku Rina ammartilaakka imaattoq akissakka taamakulu. Ammarterilissu. Kiisa ilikkaavilli. Kusanarniartittarnermut. Tassa meeraaninni sungiusimanngilat nammineq suliarineq ajorpatit. Anaana suliarisarpaa. Nammineq ilinniartipput. Ja, imminut ilinniartipput. Taava anaana oqarpoq: Uinikkivit ulapputigisassaqaat tamakku tamaasa. Tassa ammarterineq ilikkarisaaq. Kaaleeraq pisarpassuasi. Taannannguakkut maqaasisarpara. Rina, uterfigeqqissavassi. Maannakkut ilanngutassiami takusaqaqqaalaassagatta erisartartumi. Qaqortup kalaalimineerniarfiani erisartarfik iserlugu eritsattut takussaapput. Mamartukuluugami appat. 72-inik ukiulik Lars-Erik Steffensen erisarujoorpoq. Siornatigut erisartaqaanga, 20 angumasarpakka siornatigut. Maannakkut aatsaat qassit arfineq-marlussaat aana suliarivoq. Illaarlu. Qangatut erittarikkunnaarnikuugama. Aamma inuusukkunnaarneq ajorami. Qasunartarami. Kisianni majunngilaq. Inunnik ikiuutaasaqarmat ajunngilaq. Lars-Erik nunaqarfimmi eqalugaarsunneersuuvoq, inuusukkallaramilu aamma erisartartuusimavoq. Qanga eqalugaarsunneq tunisaagallarmat aap ataaseq erisera 25 kroneqarluni. Fabrikkimut. Ataasiartaa ullut marluk 60 sinnerlugit erisartarparput nuliaralu. Taamani tunisaagallarmat ataaseq 25 kroneqarallarmat. Oqartitarigatta taamanikkut. 1900-qarallarmat. Aappat killiarsuaanngikkallarmata. Apparpassuaqarallarmat. Appanilli erisartarnerup akia ukiuni 30-ni annikitsumik nikissimasoq Lars Seeqap oqaatigaa. Taamani erisarneq 10 kroner, 10 kroneqarpoq. Ullumikkut? 25 kroner. Ukiut 30, 40 ingerlanerani suomerujoq akitsoq. Maannakkut aappat 120 kroneqarpoq. Erisarneq 25 kroner. Qamani allagartaagaluarpoq qullerteqarfimminngaanniit nassiussaq. Erisarneqanngitsoq 90 kroner. Erisarnikoq 120 kroner. Kisianni piniartoq 25 kroniunermik akiliisarpoq. Erisarneq 30 kroneqartussaagaluarpoq. Pinngitsoornani. Qullerteqarfimminngaanniit nassiussaq malittarissagaanni qanoq. Assut ima kipiluttunngulaarpoq taamatut. Appat piniarsinnaanerit pillugit uani naalakkersuisut.gl-imi quppersakkami atuarneqarsinnaasoq issuaavigilaassavara. Appat piniarneqarsinnaanerinut piffissaliussat, ullormut pisassat aamma tuniniaanermut maleruagassat atuuttut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit matumuuna eqqaasissutigineqassapput. Takuuk timmissanik illersuineq piniarnerlu pillugit Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat nummer 22, maajip 30-at 2023. Issuaaneq naavoq. Tassanittaaq takuneqarsinnaavoq Kujataani appanik piniarneq novembarip aallaqqaataaniit decembarip 15-iata tungaanut piniarneqarsinnaasut. Piniartunnguit narsinartaqaat, qujanartukuluullutillu. Assut. Lars Seeqarli erisarnermini aaqqateqarluni erisarpoq. Ja, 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 tassa taakku kinertiigama aamma. Soorlu imaasiorlugu amerlanerpaat katattarput. Taava sinneri imaaseriarlugit ukusartumik piiartariaapput. Taava kusanartunngortarpoq. Qajis pitsarujussuugami orsuup aniasa nungutittaramik. Naak orsunikkaangami taamatut sarajattunngortaramik piuminaallutik tigisariaarullutik. Taava pitsaanerpaasarpoq taamatut. Qajiisalerlugu. Maannakkut uanga 73 tungaanut, 73-iliingajakkami 73-nikuunermi. Kisianni ajunngilaq ullormut namassinnaasakka namassarakkit. Inuuitsunik iluaqutaaqaaq aamma. Aamma saniatigooralugu ajunngilaq. Piniartut aamma qujasaqaat. Naggataatigut Lars Seeraq aperaara appat ammarmata appatorsimanersoq. Tassa piniagaalermat Jensimik tunutikkatta appaterpugut. Nuliaraanni nungunngilarpulluunniit. Aappat ataaseq. Mamartukuluugami appat. Uinnam pinngitsoorneqarsinnaanngitsut. Ja, tassa aatsaannguaq ilanngutassiaq takuarput erisartartoq. Regina, tassa qanoq igasarpit illit appat, qanoq igallugu mamarneritippit? Ilaanni sialli mamarneritittarpakka. Taava aamma igaannarlugit. Suaasaq qaqortulerlugit, qajiisalerlugit. Mamartuku. Qajiisat. Mamariinnaapajaariarakku suaasaq qaqortoq. Massakkut. Uanga suaasaq qaqortunik mamarineq. Tassa siornatigut uiit ajunngikkallaarmata piniartuuvoq, appat ajornanngitsuararsuarmik pisarpasii tassami. Maannakkut appat qanoq ippa, ajornakusuulernikuuvoq ilinnut? Uani ajornakusoorpara. Akissinnaammat uanga akissigilaartara. Kisianni ajunngikkaluarpoq. Antakkut neristarami. Tassa ernivik. Ja, ernivik. Nuliani kusanartoqalunga suliariniartarami. Qanormi appat ilinnut pingaartigippat? Pingaaqqaaq. Amartuk. Aamma appatinngitsoorneq sapingajakkaluarpara. Kisianni siorna appatilaarpunga arlalinnik. Taava piseriarlunga kisimi ini pikkusukuluarlugu. Mamarsakulukkulu. Ammarterlunga aamma pikkiisarnermik. Nalliuttuni pingaartinneqartaqaaq appat? Uagutsinnut mamartukulu. Sialligaa. Taava siorna appaterata mamangaarami eqqarsarpunga. Immaqa aamma tulliani juullimi. Maama. Mamakuluerpoq. Sialliit mamartarneq. Taava imaattoq kaaleqsianera aamma mamarisarnermik. Ilaluunniit. Oqarni. Tassa maannakkut appat suaasalerlugit igavutit? Ja. Mamakkuluusaqaaq. Alianaaseqaaq. Qangakuluerlusi appateqartoq. Tassami aatsaat akissinnaammat appat. Akitsernermi. Tassami aamma piniartut ajornaqaaq. Inuussutissarsiariga massakkut. Taamaakkami akisuallaaqaaq. Ja, tassa Regina aajuna appat kusanaffaarimi naammassivat. Ja. Tassa puuriarlugu toqqulerpara. Qerititsivimmik toqqulerpat. Ja. Ammagaalliginnut ukua qeritittarakka. Tamaasa ammarteriarlugit imaattoq. Ikeriaannanngorluni taamaallaat kusanartarpoq. Puussiaaraataarissimalluni kisianni uani immaqa aajuku. Appaliaat illinnarujussuaqaat. Illinnaqaaq. Tassa maannakkut akuttusuunik appatertalerputit. Ja. Akuttusuukuluunnik appatertarpunga ila aamma akissiginnarmik. Puuriarlugu aatsaat taama aqqusaaq ullaarlaanni sianngikkukku igallugu. Mamakulukkulu. Mamakuluusaqaaq. Qerititsivimmi ilissi. Ja. Imaattummat. Naa appaliortumut aamma erisartumut suleqatitsinnullu sikamut qujavugut. Naa ilumut appaliai mamarunat mamartorsuusimassapput. Massakkut nipilersornerup silarsuaanut saaqqissaagut. Tassaana operamik erinarsortartoq Josef Lund Josefsen nuuteeqqamik DVD-rtalimmik saqqummersitseqqammersoq. Ukioq mannattaaq erinarsortartutut ukiut 15-inngorpai. Josefip aallanngilaataani saqqummersitaa suliaalu pillugit oqaloqatigaarput. Tassa taaguutigivaa Nersornarli annaassisoq, qulingiluanik erinnanik juullisiutinik imaqarpoq. Islandimilu immiussaalluni. Taava juullisiutinik atuinissaq nuannarigit aamma? Tassa juullisiutit nuannarivakka soorunami aamma erinarsussallugit, aamma juullilernerani ileqquugami sumiluunniit immaqa nunatsinni tamatsinni tussiaqattaarneq, tussiarneq. Meeraallutalu aamma silatanngiaanerit illooqqakkalu ikinngutikkalu ingerlattarnikuuvoq. Taamaattumik uannut nalinginnaavoq juullisiutinik nuannarisaqarneq. Taaguutinnguaq aamma erinarsuutit arlaanninngaanniit tigusaavoq. Ja. Una kingulleq immiussami Guuti ataataq. Taallap iluaniit tigusaavoq, tassa Nersornarli annaassisoq. Juullilernerani tamakku tussiutinnguit, erinarsuutinnguit, siusinnerusukkut taama eqqaanertut aamma saqqummersitsereerpit? Ja. Nuuteraliarsartakkakka arfinilissarivaat, uku siulii sisamat aamma juullisiutaapput. Marluk popperpalaartut Nickilu, Nick Poulsenilu immiunnikuusarput. Taava ataaseq aasarsiutit, asanninnilersaarutit, ukiarsiutit, erinarsuut nalinginnaasut. Taava, ja, arfinilissaat una. Suna allaanerussutigivaa uani CD-mi siuliani naleqqiullugu nipilersortartut eqqarsaatigalugu imaluunniit ima eqqarsaatigalugu? Allaanerussuteqangaanngilaq, soorunami erinnat nutaajupput immiunnikuunngisakka. Aamma taanna apeqqutigineqallattaarami tuniniaaninni NC-mi qanoruna. Nutaajuppat imaluunniit immiuteriikkatit ilaa immiuteqqippigit. Aamma soorunami nutaajujuaannarput tamatigut immiuteqqitakka. Erinnat nutaat. Taamaattumik nutaajupput. Takusinnaavara aamma uani nipilersortartut islandimiut nipilersortorigitit. Aap. Taanna nassuialaaruk kikkuukkua? Tassa siuttorivaa uani immiussinitsinni arnaq Sigrún Eðvaldsdóttir, taanna Islandimi symfoniorkesterersuit nipilersoqatigiissui siuttuat, koncertmesteriat. Taassuma tassa katersornikuuai kikkut nipilersortuussanersut, tassa uani immiusseqataassanersut. Taanna ukiup aappassaa marloriarlunga immiusseqatiginikuuara taanna, taava iluarisani katersortarpai kikkut nipilersoqataassanersut. Takusaqarfigilaartigu CD-p saqqummersup DVD-rtaaneersoq. Islandimi immiussinermut atatillugu videoliap ilaa. Saqqummiussassaq pimoorullugulu ajunngitsumik naammassinissaa anguniartuaannarpara. Kisianni soorunami pitsaanerujuaannarsinnaavoq. Uanga immaqa nipera eqqarsaatigalugu. Ukua pikkorissorujussuit taakku ajornartorsiutaanngilaq. Ja. Taava itinerulaartumik soorlu aperilaassagukkit. Taamaattunik pikkorissunik nipilersoqateqarluni. Illit nammineq aamma erinarsornermut tunuliaqutaqarluni. Qanoq qaffasitsigisumik suleqatigiittoqartarpa? Taava ukua soorlu nuutitiugunikkit, immiussiliivilluta ullut pingasut sioqqullugit, ullut marluk pingasut sioqqullugit nuutit aaqqissuunneqarnikut, tassa uku strygekvartettiugamik, agissat marluk, agia angineq, agiarsuarlu, pattattorlu, noqartilissuarmik pattattartoq. Immiussinissarput sioqqullugu ullut marluk, ja, nuutitigaat. Aamma ajornaquteqanngitsumik tassa. Ja. Ingerlaannaq nipilersulerput. Tassami. Taama pikkoritsigipput. Tassami inuuniutigalugu nipilersortartuupput Islands Symfoniorkesteriini. Taamaattumik pikkorittorujussuullutik suliaq ingerlappaat. Josefip oqaloqatigeqqissavarput. Maanna ukiut 15-inngortorsiormat toqqorsivimmi takusaqalaassaagut. Josef Lund Josefsenip angutini operamik erinarsortartutta saqqummiuteqqammerpaa CD-q erinarsuutinik ilisarnartunik tusaqqoornartunillu imalik. CD-q ateqartippaa Nakuussutigeqqullugu. Tassa Nakuussutigeqqullugumik atserpara. Pissutigalugu erinarsorneq uanga nammineerlunga nakuussutigisarakku. Nakuussutissanik pissarsiffigisarakku. Taavalu aamma nuannaarnitsinnut tusarnaartartunnut. Taanna nakuussutissatut una erinarsuut imarisai nakuussutigeqqullugillusooq taamatut atsernikuuara. Kisianni qanoruna, kinguaannut nakuussutigeqqulluguminngaanniit taanna eqqarsaat pinngorpoq. Kisianni uanga nammineq isumaqartillugu taamatut atsernikuuara. Tassa siunniunnikuuara ukiuni taakkunani Kalaallit Nunatsinni utereernimma kingorna erinarsuutit nuannarilluinnakkakka nammineq nuuteeqqamik siullermik saqqummiukkusullugit. Tassa taakkuupput erinnat 13-it. Uanga isumanni saqqummiulluarsinnaasakka aammalu tassa oqarnittut erinnat taallallu nuannarilluinnakkakka immiutissallugit aalajangiunnikuuakka piviusunngorlunilu tamanna. Josef Lund Josefsenip Nuummiusup nunatsinni angutini operamik erinarsortartutuaasup ukiuni siusinnerusuni Ida Henrikiugaluaq erinarsoqatigisarpaa. Erinarsortartuttaaq erinarsortuartillutik ineriartortarput. Josefi inuusukaarsuugami siunissami angusassani soorlikiaq takorloorpai. Ukioq manna ukiuni 15-inngortorsiorlunga saqqummeqqaarninni nalluttorsiorpunga. Una tassunga atatillugu una saqqummersitaavoq. Killiffik massakkut iluarisimaarpara taama oqarluaannarani aamma erinarsortarnissaara suli naatsorsuutigaara siunissami ukiut tulliuttut. Aamma pilersaarutinik allanik immiussinissanik takorluugaqalereerpunga aamma aallartisaallunga aallartereerpunga. Soorlu immaqa oqaatigisinnaavara poorskisiut, 2024-mi poorskimi, poorskiliivippat saqqummissooq. Taanna pissanganarpoq aamma taanna suliaq nutaaq. Ukua immiussarisartakkakka siuliani oqarnittut juullisiut sisamaapput. Porperpalaartoq ataaseq. Taavalu aappaa ulluinnarsiutit. Poorskisiutinik immiussinikuunnginnama pissangagivara, aamma qilanaarivara. Ippassaq taakkua inissipput, erinnassuut atorneqassanersut, imaluunniit immiunneqassanersut. Taama eqqarsaraangavit aamma nipilersortussat siumut eqqarsaatigereertarpit? Ja, soorunami, qanoq pisoqartarpa taava? Qujanartumik uani poorskisiumut tunngatillugu kissaatiga eqquupput naak timmiilna piumanngikkaluarluni piffissaqarnani uteriisaarfigalugu iluatsikkakku qujanartumik. Tassa suliatiguaa timmiilnip erinnat aaqqissuutissavai. Taava ukua naatsorsuutigivara, taanna koncertmesteri Sigrun taanna suleqatigeqqissavara. Maanna saqqummersoq CD-q DVD-rtalik Nersornarli annaassisoq qanormita sivisutigisumik suliarineqarpa? Islandermiut siornatigut atornikuusara juullimi siullermi, nuuteeraq taama atilik. Arrangøriusoq suliarinnittoq. Taassuma suliatiguaa. Kisianni immiussinissarput qaammat marluinnannguliivittoq saaffigivaanga Island Symphony Orchesterininngaanniit suliakkerneqarsimalluni annertuumik. Taava una piffissaqarfigiunnaarlugu. Ujaarlerpunga, ujaarlerpunga kiisa sapaatip akunneri tallimapajaannanngorput immiussinissatsinnut suli nassaarnanga. Taava apersuisaqattaaraluarlunga. Kiisami iluatsippoq. Sapaatip akunneri sisamapajaat, Þór, qanormaa ateqarpa? Þórður Magnússon, taassuma islandermiu uku erinnat aaqqissuuppai. Sapaatip akunneri sisamaannaat periarfissaqarluni. Tassuunatigut tassa nuutit tiguagut immiussinissaq ullut sisamat sioqqullugu. Taava soorunami erinat ilai allatut kissaateqarfigisinnaasaraluakka piffissaqannginnatta allanngortissinnaanagit taamatut una inerneqarpoq. Taava kisianni naammassinera eqqarsaatigalugu illit nammineq qanoq igaajuk inernivia? Inernera tassami sapaatip akunneri sisamaannaagaluartut piffissaqarluni erinnat qulit aaqqissuunnissaanut suliarujussuuvoq. Taamaakkaluartoq ajorinngilara inernera. Soorunami allaasimassagaluarpoq aamma piffissaqarluarluni suliat tigusimasuuppagu. Kisianni tamaat isigalugu naammassilluarpoq, kusanartumik naammassivoq taama oqarluaannarani. Josef Lund Josefsenimut qujavugut tusarneqaangaasiit. Naggataarutissatsinni Qaqortormiut oktobarip qaammataani Neriuffimmut aningaasanik katersuiniarmata peqataasut katersortarfimmi aliikkusersorneqangaatsiartut takusaqarfigissavagut. Qaqortormiut nappaassuarmut akiuiniarnermi aningaasanik katersisoqarmat aliikkusersorneqarluarput. Aasiit susassaqartitsinniarneq eqqarsaatigalugu taamatut eqqarsariataarsimagami, nå, uanga aamma immaqa katersiinnaq pitsaanngilaq. Aaqqissuussinermi sulisartut højskoliani atuartut allanalaartunik kalattoorlutik takutitsisaqattaarput. Qanoq inunnut aliikkutaqartitsilluarput taakku. Aamma alutornarnermi aamma tapagaa taakku allanalaartigigamik ukua kalattuut imaat takutitsisarnitsinninngaanniit allaanerulaaramik taakku alutorsartitsorujussuarput. Aliikkusersuinerit ilaatigut erinarsoqatigiinnertallit. Aammalu meeqqerivimmiut kalattoortut takutitsinerat. Taakkua meeqqat eqqarsaatigisimavakka, imatut katersiniarneq eqqarsaatigalugu taamatut eqqarsarsimagama qanoruna isillunga inuit katersiniarniassavakka amerlatigit. Taamaalilluni eqqarsariarama meeqqerivik saaffigisimavara imaat, takutitsilaarsinnaannginneq sungiusariarlugu takanani katersitarfinni. Taamaalilluni inuit amerlanerpaat aggertinniarnissaat eqqarsaatigalugu taakku neritassatut eqqarsaatigisimavakka. Aningaasanik katersuiniarneq Tikkilip oqarneratut immaqagooq rekordiliisoqarpoq. Tassa katersagut 15.075 kroner 50 øre tassa ulloq taanna katersersimavarput immaqa rekordilluunniit taaneqarsinnaavoq 3 timer, immaqa 3 timer sivisungajapporluunniit taamatut akiginiaanitsinni tassa taakku aningaasat taama amerlatigisut isertipparput. Qaqortormiut pikkoreqaasi nuanneq tassa oktoberimi katersuiniarnerannit imaallaat aamma takusaqarpugut. Taamaalilluta Illeq naammassivarput. Sapaatip akunnerani tullermi Illeq qilanaarnaqaaq isiginnaassallugu. Tassami marlunngorpat sisamanngorpallu Aasianniit aallakaatitsissagatta nuannissaaq alutornarlunilu pulaartussat ilanngutassiassallu pissanganassaqaat isiginnaarluarniarisi. Uagullu unnuk manna qujavugut, unnuk naalluarissiuk.